Herkese merhaba. Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle 3 tane kare motifle üçgen şal çalışması yapacağız. Şimdi kare motifi dilediğiniz modellerdeki kare motiflerle çalışabilirsiniz. Burada ben daha önce videosunu paylaşmış olduğum yapraklı motif çalışmasıyla bu şal çalışmasını tamamladım. Motifin yapraklı bölümünü daha büyük olabilmesi için ipimi 2 kat yaparak ördüm. Hemen şöyle ipimi de göstermek istiyorum. Krem rengi kalmadığı için örnek çalışmasında kullandığım rengim. Alize'nin simli şal ipini kullandım. Bunlar yünlü yapıya sahip olmadığı için 2 kat yaparak bu ortadaki yaprak desenini biraz büyük olmasını sağladım. Şöyle hemen 6 milimetre tığ kullanarak ördüm. Eliniz çok gevşekse 5,5 milimetre kullanarak da örebilirsiniz. Tığınız ipe takılmadığı sürece dilediğiniz numarayla çalışabilirsiniz. Burada benim yapmış olduğum kare motifin ölçüsü 55-56 santimetreye yakın oldu. Medium large beden için çalıştım. 38 beden de rahatlıkla kullanabilir. Biraz daha büyük olur. Bunun üzerinde bedenler için de videonun sonunda ölçülerle ilgili bilgiler veriyor olacağım. Şimdi burada 3 yumak ip kullandım. Fakat püsküllerine 3 yumak yetmiyor. Motifleri tamamını 3 yumakla bitirdim. Yani her bir motife bir yumak ip gitti. Biraz artıyor sadece. Bir yumaktan biraz arttı. Püsküllere hiç ip kalmadı. O yüzden ben burada şöyle aynı renk tonunda Nako'nun Paris ipleri tüylü yapıya sahip olan bu iplerden püskül çalışması yaptım ve çok güzel durdu. Ben aslında video için bu tüylü ipleri kullanmıştım. Daha sonra ipini aldığım zaman püskülleri aynı iple tamamlayacaktım ama bu haliyle gerçekten çok güzel bir form kazandı. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Evet, bunun dışında ölçüleri verdim. Tığ numaramız 6 milimetre, ipimiz Alize'nin simli şal iplerinden ve 4 yumak alırsanız rahatlıkla yetecektir. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen yapımına başlayabiliriz. Motifimize başlarken tığıma başlangıç ilmeğini attım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen ilk zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. Tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Şimdi şu başlangıç ipini arada yürüterek 1, şöyle 2, burada çok sıkı çekmeyelim zincirlerimizi ve 3 tane zincir çektim. Hemen halkamızın içine 3 ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve üçüncüsü. Baştaki zincirimizle beraber 4 tane ikili trabzanımız var. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar sırasıyla 4 ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki, üç, 4 zincir, 4 ikili trabzan. Toplamda 4 tane dörderli trabzan grubumuz olacak. Aralarda 4 zincirimiz var. Şöyle son ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burada köşeyi kapatırken 1, 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen başlangıçtaki 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. İkisini birlikte topladım. Yani burada 2 zincir, bir tane de ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bu ilk köşe boşluğunun içine yine sırasıyla 3 ikili trabzan. Şöyle üçüncü ikili trabzanım. Yine burada zincirimizle beraber 4 tane ikili trabzanımız var. Arada bir zincir çektim. Sıradaki 4 zincir boşluğuna 4 ikili trabzan, 4 zincir, tekrar 4 ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir, 4 ikili trabzan.
Tekrar arada bir zincir, boşluklara 4 ikili trabzan, 4 zincir, tekrar bir zincir ve 4 ikili trabzan, 4 zincir, 4 ikili trabzan olacak şekilde sırayı tamamlayacağız. Başladığım yere tekrar geldim. Şimdi burada sonda bir zinciri çektim. Yarım köşe yaparak başlamıştık. Hemen ilk köşeyi tamamlayacağız. Yine ilk boşluğun içine 4 ikili trabzan. 2, 3 ve dördüncüsü. Şimdi tekrar kapatırken 2 zincir, tığıma bir ip aldım. Hemen buradaki 1, 2 ve 3. zincirin içine batıyorum. Burada ikisini birlikte şöyle ortalayarak ikili trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi bundan sonra köşede bir tane V boşluğumuz olacak. Hemen yarım köşeyle başlıyoruz. Burada 6 zincir çektim. Sıradaki trabzanların üzerinden devam ediyorum. Birinci trabzanımız burada kaydırma yapmış olduğumuz bu zincirli trabzanımız. Hemen üzerine battım. Bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde başlangıcı yapmış olduk. Tekrar sıradan devam ediyorum. 3 ikili trabzan daha yapacağım. Şöyle üçüncüsü ve dördüncüsü. Yine burada bir zincir çektim. Sırasıyla 4 ikili trabzan. Şöyle dördüncü ikili trabzanım. Şimdi arada 2 zincirimiz var. Hemen bir ip aldım. Boşluğun içine bir ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi köşede bir tane V boşluğu. Bakın bu şekilde V boşluğu yapmış olduk. Tekrar 2 zincir. Hemen trabzanların üzerinden devam ediyorum. 2, 3 ve dördüncüsü. Şöyle köşeye bakalım. Bakın bu şekilde. 4 ikili trabzan, 2 zincir, 1 ikili trabzan, 4 zincir, 1 ikili trabzan, tekrar 2 zincir, trabzanların üzerinden devam ediyoruz. Yine arada bir zincirimiz var. Hemen trabzanların üzerinden devam edeceğim. Şimdi sona geldiğimiz zaman yine köşeyi V boşluğu olarak kapatacağız. Sırayı tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet. Sırayı tamamladığım başladığım yere tekrar geldim. Şimdi burada V boşluklarını yaptığımız sırada bu başlangıçta yine yarım köşe yaparak başlıyorum. Sona geldiğimiz zaman burayı karıştırmayalım. Sonda 4 tane ikili trabzan yaptım. Yine 2 zincir çektim. Tığıma bir ip aldım. Şurası bizim köşe boşluğumuz. Hemen buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi köşeyi kapatırken 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Tekrar 2 zincir çektim. Şimdi burada 5 tane zincirimiz var. 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Buradan bir ip aldım. Yine ikili trabzan yaparak kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada V boşluğunu tamamlamış olduk. Burayı tekrar göstereceğim. Şimdi sona geldiğiniz zaman şaşırıp
direkt 2 zincir çekip buraya bağlayıp burayı köşe boşluğu zannedip devam edebilirsiniz. Hemen bakın 4 ikili trabzan yaptım. Burada bir kare boşluğumuz var. 2 zincir çektim, bir ip aldım. Burası bizim köşe boşluğumuz. Buraya bir ikili trabzan, 2 zincir, hemen bir ip aldım. 1, 2, 3. zincirin içine. Dilerseniz şöyle de kapatabilirsiniz. Eğer zinciriniz gevşek olmuşsa 3. zinciriniz, şu zincirin üstündeki ilmekleri 2 ilmeği alıyorum. Altta bir ilmek kalacak. Şöyle bakın, yatay tutmaya çalışıyorum. Şöyle ikisini birlikte aldım. Buradan bir ilmek aldım. Bu şekilde yaptığımız zaman şu zincirimiz içe doğru dönmüş oluyor. Buradan bir ilmek aldım. Hemen ikili trabzan yapıyorum. Ortalayarak kapattım. Gördüğünüz gibi başlangıçta da bir tane V boşluğumuz oldu. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen ilk köşe boşluğuna, V boşluğumuz artık köşe boşluğu. Buraya 3 ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Yine baştaki zincirimizle beraber burada 4 tane ikili trabzanımız var. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir ip aldım. Buradaki 2 zinciri atlıyorum. Şimdi 2 sıra olduğu zaman yaprak modelimizi artık tamamlayacağız. 4 tane yarım ikili trabzan yapacağız. İlk ikisini aldım, diğer ikisini tığda bıraktım. Şöyle ikincisi, ilk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım. Üçüncüsü, ilk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım ve dördüncüsü. Şimdi hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen buraya bakalım. 4 ikili trabzan, 2 zinciri atladım. 4 zincir. Yaprağımızı toplayacağımız zaman her zaman 4 tane zincirimiz olacak. Tekrar burada 4 zincir çektim. Bir zinciri atlıyorum. Hemen buraya geldim. Yine 4 tane yarım ikili trabzan yapacağız. Evet, 4 zinciri çektim. 4 yarım ikili trabzan. 2, 3 ve dördüncüsü. Hemen hepsini birlikte topladım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Yine V boşluğunun, yani köşe boşluğunun içine 4 ikili trabzan. Gördüğünüz gibi ilmekleri gevşek olarak topluyorum. Trabzanları, ilmekleri uzatıyorum ve bu şekilde hemen şöyle dördüncü ikili trabzanım. Tekrar 4 zincir. 2, 3, 4 ve 4 ikili trabzan daha yapıyorum. Bunlar bizim yeni yaprak başlangıçları. Ve dördüncüsü. Şimdi tekrar köşeyi dönerken bir kez daha göstereceğim. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir ip aldım. Buradaki 2 zinciri atlıyorum. Sıradaki trabzanların üzerine 4 yarım ikili trabzan yapacağız. Şöyle ilk ikisini alıyorum. Diğerini tığda bıraktım. Bu üçüncüsü ve dördüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincir. Bu 4 zincirle başladığım sırada gördüğünüz gibi aralarda hep 4 zincirimiz var. Tekrar buradaki bir zincir boşluğunu atlıyorum. Yine 4 tane yarım ikili trabzanla devam ediyorum. Evet, hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincirle devam ediyoruz. Hemen şöyle göstereceğim. Sırayı aynı şekilde tamamlıyoruz. Sona geldiğimiz zaman tekrar köşeyi, kapanışı göstereceğim. Evet, sırayı tamamladım. Tekrar başladığım yere geldim. Bakın burada 4 tane yarım ikili trabzan, tekrar 4 zincir, hemen 2 zincire atladım ve burada yarım başlamış olduğumuz köşeyi tekrar 4 tane ikili trabzan yaparak tamamlıyoruz. Bu şekilde hemen 2 zincir çektim, bir ip aldım. 1, 2, 3. zincirin içine battım. Buradan bir ilmek aldım. Tekrar ikili trabzan yaparak köşeyi kapattım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane köşenin içinde trabzanlarımız var. Bir tane V boşluğumuz var.
Tekrar trabzanları yaptığımız köşeyi tamamladık. Şimdi V boşluğunu yaptığımız sırayla devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir ip aldım. İlk trabzanın üzerinden devam edeceğiz. Bakın burada kaydırma yapmış olduğumuz zincirli trabzanımızın üzerine batıyorum. Sırasıyla 4 ikili trabzan. 2, şöyle 3 ve dördüncüsü. Gördüğünüz gibi yine yarım köşe yaparak başladım. Buraya geldiğimiz zaman yine size burada göstermiştim. V boşluğuyla sırayı tamamlayacağız. Tekrar arada şöyle hemen 1, 2, 3, 4 tane zincirimiz var. Şimdi buradaki 4 tane zincirimizi atlıyoruz. Şu iki yaprağımızın arasındaki boşluğa battım. Buraya bir V boşluğu yapacağız. Bir ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir. Hemen bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. 4 ikili trabzan, 4 zincir. Burada 4 zincire atladım yaprağımızla beraber. 2 yaprağın arasındaki boşluğa bir V boşluğu. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir ip aldım. Sıradaki trabzanların üzerinden devam ediyorum. Yine 4 ikili trabzan. 2, 3 ve 4. Tekrar 2 zincir. Hemen köşe boşluğuna bir V yapıyoruz. Bir ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir ikili trabzan. V boşluğundan sonra 2 zincir çektim. Yine sırasıyla 4 ikili trabzan. Şöyle dördüncü ikili trabzanı 2, 3, 4 zincirle devam ediyoruz. Hemen şöyle göstereceğim. Bundan sonra sadece bir kenarda modele devam edeceğiz. Aynı şekilde sırayı tekrar ediyoruz. Evet, 5. sırayı tamamladığım 6. sırayla devam edeceğiz. Şimdi 5. sırada sona geldiğimiz zaman 4 ikili trabzan, yine 2 zincir çektim. Hemen şu bizim köşe boşluğumuz. Buraya batıyorum. 1 ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Bir ip aldım. Hemen burada bakın şurada boşluğumuz var. 5 tane zincirimiz var. 1, 2, 3. zincirin içine battım. Buradan bir ilmek aldım. Biraz uzatıyorum ortaya doğru. İkisini birlikte tekrar ikisini birlikte kapattım. Şimdi tekrar trabzanları yaptığımız köşeye başlıyorum. 2, 3 zincir. Hemen 3 ikili trabzan. İlk köşe boşluğunun içine. Şöyle 3. Bakın burada zincirimizle beraber yine 4 tane ikili trabzanımız oldu. Şimdi burada 2 sıra tamamlandığı için yine yaprağımızı kapatacağız. Burada zaten yeni yaprağa başladığımız zaman buradaki yaprağı bitirmiş oluyoruz. Hemen kapatacağımız için 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki şu 2 zincir boşluğuna atlıyorum. Aradaki ilk trabzanın üzerinden yarım trabzanlarla, bakın şöyle ilk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım. İkincisi, ilk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım, tekrar bir ip alıyorum. Üçüncüsü, biraz gevşek ördüğüm için ipim takılıyor. Hemen şöyle dördüncü yarım ikili trabzanı yaptım. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Zincirlerimizi de çok sıkı çekmeyelim. Şimdi bu arada bir tane V boşluğumuz var. Hemen buraya 4 tane ikili trabzan yapacağız. Aralarda 2 zincirimiz var. 2 zincir, tekrar bir ikili trabzan. 2 zincir, bir ikili trabzan. 2 zincir, dördüncü ikili trabzanımız. Evet, bu şekilde tekrar 4 zincir, 3 ve 4, bir ip aldım. Hemen sıradaki yaprağımızı kapatacağız. Buraya 4 yarım ikili trabzan yapıyorum. 3 ve dördüncüsü.
Tekrar hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen aradaki 2 zincir boşluğunu atlıyorum. V boşluğunun içine 4 ikili trabzan. Tekrar 4 zincir. Köşelerde her zaman 4 zincirimiz var. V boşluğu yaptığımız zaman da 4 zincirimiz var. Bu şekilde yapraklara başladığımız zaman da şöyle dördüncü ikili trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde köşeyi tamamlamış olduk. Yine aynı şekilde sırayı tamamlıyoruz. Aradaki V boşluğuna burada 4 tane trabzan yapıyoruz. Aralarda 2 zincirimiz var ve yine yapraklarımızı kapatarak devam ediyoruz. Evet, 6. sırayı tamamladım. Sonda yine yarım köşeyi de bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi 2 zincir, hemen köşeyi kapatacağım. Buraya battım ilk zincirin içine ve ortalayarak ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar burada 1 2 zincir çekiyoruz. Bundan sonra köşeleri farklı devam edeceğiz. Ve 2 zincir. Şimdi burada toplamda 3 tane yaprak modelimiz olacak. 1 2, bu da üçüncüsü. Köşede şimdi yarım trabzanlarla devam edeceğiz. 2 zincir çektim. Bu bizim ilk trabzanımız. 2 tane yarım ikili trabzan yapıyoruz. İlk 2 ilmeği aldım, diğerini tığda bıraktım ve şöyle ikincisi, 3 tane ilmeğim var, hepsini birlikte topladım. 1 2 zincir çektim, bir ip aldım. Şimdi yine sıradaki 4 tane trabzanın üzerine yine 4 ikili trabzan, şöyle ikincisi, 3, bazen buradaki ilmekler büyük olduğu zaman bakın şöyle buradan hemen diğer ilmeğin içinden batıyorum. 3 ve dördüncüsü. Şimdi arada 7 tane zincirimiz olacak. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi burada 4 zinciri atlıyorum. Tekrar burada 4 zincirimiz var. Buraya atlıyorum. Ortada 4 tane ikili trabzanımız var. Hemen ilkinin üzerinden başlayacağız. Şöyle bir ip aldım. İlkinin üzerine bir V boşluğu yapacağım. Bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Zincir çekmeden sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar bir ikili trabzan. Her trabzanın üzerine bir V boşluğu yapıyoruz. Hemen üçüncüsünün üzerine ve dördüncü V boşluğu. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Tekrar 7 zincir, 2 3 4 5 6 7. Şimdi aradaki 4 zincir boşluklarını atlıyorum. Direkt burada trabzanların üzerinden devam ediyorum. 2 3 ve dördüncüsü. Şimdi 2 zincir, bir ip aldım. Köşe boşluğunun içine 3 tane yarım ikili trabzan. Biraz şöyle uzatıyorum. İlk ikisini alıyorum, diğerini tığda bırakıyorum. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 1 2 3 4 zincir. Hemen şöyle aynı boşluğa bir tane daha üçerli yarım trabzan grubu yapıyoruz. Bu şekilde topladım. Köşemizi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar 1 2 zincir, hemen trabzanların üzerinden devam ediyorum. 2 3 ve 4. Tekrar 7 zincir. 4 5 6 7. Evet, aynı şekilde devam edeceğiz. Sırada gelen 4 tane trabzanımızın üzerine V boşlukları yapacağız. Hemen şöyle başlangıcı göstereyim. Sırayı bakın burada yaptığımız gibi aynı şekilde tekrar ediyoruz.
Evet, tekrar başladığım yere geldim. Sonda yine 4 ikili trabzan ve 2 zincir çektim. Hemen bir ip aldım. İlk köşe boşluğuna yine 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 2 ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi burada yine köşeyi aynı şekilde kapatacağım. 2 zincir çektim. V boşluklarını bu şekilde yapmış oluyoruz aslında. 2 zincir çektim. Şimdi burada hepsini birlikte topladığımız için şu ilk ilmeğe battığımız zaman birleştirirken burası çok büyük bir boşluk oluşuyor. O yüzden hemen arada çekmiş olduğumuz şu 2 zincirin ilkinin şu altından batıyorum. Şu alttan batıyorum. Üstteki 2 ilmek üstte kalmış oluyor. Buradan bir ilmek aldım. Biraz uzatıyorum. İkisini birlikte topladım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bir iki zincir çektim. Burada 2 zincir çekiyorum başlarken. Hemen buraya 2 yarım ikili trabzan ve ikincisi. Hepsini birlikte topladım. 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrar buraya 3 tane yarım ikili trabzan. Bu defa toplamda köşelerde 4 tane yarım ikili trabzan gruplarımız olacak. Yine yarım köşeyle başladığım için şimdi bu başlangıçta 2 tane yarım ikili trabzan grubumuz var. Hepsini birlikte topladım. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde. Yani sırayı tamamlayıp buraya geldiğimiz zaman aynı şekilde 2 tane daha yapacağız. 4 zincir çektim. Şimdi burada artık yapraklarımızı tamamlayacağız. Tekrar burada 2 zincir boşluğunu atlıyorum. Hemen 4 tane yarım ikili trabzan. Yapraklarımızı kapatıyoruz. Burada artık biraz hızlı ilerleyeceğim. Çünkü 2 defa tekrar ettik. Şöyle hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi arada 7 zincir boşluğuna bir sık iğne. Tekrar 4 zincir. Şimdi buraya geliyoruz. Hemen V boşluğunun içine yine 3 tane yarım ikili trabzan. 2 ve 3. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu sırada hep aralarda 4 zincirimiz olacak. Şöyle sıradaki V boşluğunun içine 3 yarım ikili trabzan yine. Hepsini birlikte topladım. 4 zincir. Tekrar şöyle sıradaki V boşluğunun içine yine 3 tane yarım ikili trabzan. Tekrar 4 zincir. Şimdi elim üzerine geliyor. Tekrar size göstereceğim. 2 ve üçüncüsü. 4 zincir. Hemen aradaki 7 zincir boşluğuna bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen sıradaki yaprağımızı kapatacağım. 4 tane yarım ikili trabzan. 2, 3 ve dördüncüsü. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen köşe boşluğuna geldim. 3 yarım ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi köşeyi tekrar devam edeceğiz. Şöyle hemen bakın ortada 4 tane yarım ikili trabzan gruplarımız var. Yine aralarda 4 zincirimiz var. Evet, şimdi 4 zincir çektim. Tekrar 3 tane yarım ikili trabzan. Tekrar 4 zincir. 3 yarım ikili trabzan. Son kez 4 zincir. Tekrar 3 yarım ikili trabzan. Gördüğünüz gibi 4 tane yarım ikili trabzan grubumuz var. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirle devam edeceğiz. Yine 4 zincir çektim. Burada 4 tane yarım ikili trabzan yaprağımızı kapatıp yine burada yapmış olduğumuz gibi sırayı tekrar ediyoruz. 4 zincir
Aradaki 7 zincir boşluğuna bir sık iğne, tekrar 4 zincir. Aralardaki boşluklara da ilk kenarda yapmış olduğumuz gibi yine yarım ikili trabzan gruplarını yapacağız. Evet, son sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Burada yaprağımızı kapattım. 4 zincir çektim. Şimdi yarım köşe olarak başlamıştım. Şöyle göstermek istiyorum. Köşelerde 4 tane yarım trabzan grubumuz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada yine 2 tane yine trabzan grubunu yapacağız. 4 zincir çektim. Yine ilk köşe boşluğunun içine şöyle 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen bir tane daha. Şöyle 1, 2 ve üçüncüsü. Hepsini birlikte topladım. Şimdi şöyle hemen düzeltelim. Bakın burada köşeyi kapatırken yine aynı şekilde kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen şu büyük ilmekten değil, bakın buradan değil. Hemen bu tarafta zaten arada 4 zincirimiz var. İlk zincirin altından şöyle batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. Biraz daha fazla uzatıyorum. Bu taraftan aldığım için biraz daha uzatarak ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde köşeyi kapatmış olduk. Evet, şimdi 1, 2, şöyle hemen biraz sıkı oldu. 1, 2 zincir çektim. Tekrar burada 2 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle beraber 3 tane oldu. Hepsini birlikte kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen sıradaki 4 zincir boşluğuna bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bütün 4 zincir boşluklarına 5 tane zincir çekiyoruz, bir sık iğne. 4, 5. Şimdi köşelerde yine yarım trabzan gruplarıyla ilerleyeceğiz. Bir alt sırada yaptığımız gibi yine buraya geldiğimiz zaman bir tane daha yarım trabzan grubu yapacağız. Arada yine köşede trabzan grubumuzun arasında 4 tane zincirimiz olacak. Bu son sırayı yapalım. Hemen trabzanlı sıralara başlayacağız. Tekrar köşenin olduğu yere geldim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane boşluğumuz var. Hemen ilkinin içine yine 5 tane zincir çekiyorum. İlk boşluğun içine bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İkinci boşluğun içine yine 3 tane yarım ikili trabzan. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 3 tane yarım ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle sıradaki, bakın buradaki boşluktan devam ediyorum. 5 tane zincir, bir sık iğne. Burada volanlanma olursa o zaman 4 zincir, bir sık iğne de yapabilirsiniz. Ben şimdi 5 tane yaptım ama burada yine 4 zincir, bir sık iğne olarak da devam edebilirsiniz. Sırayı tamamladım. Buraya kadar toplamda 9 sırayı birlikte ördük. Bundan sonra artık kendiniz ilerleyebileceksiniz. Hemen sonda yine 5 tane zincir çektim. Buradaki son boşluğun içine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Hemen köşeyi tamamlayacağız. Yine köşenin içine 3 tane yarım ikili trabzan. 2 ve üçüncüsü.
Hepsini birlikte topladım. 2 zincir. Bakın burada yine şöyle hemen geriden ilk zincirin içinden aldım. Buradan bir ilmek aldım. Hemen ilmeğimi uzattım. İkisini birlikte topladım. Köşeyi tamamlamış olduk. Bundan sonra artık trabzanlı sıralarla devam edeceğiz. Hep aynı şekilde tekrar edeceğiz. O yüzden bundan sonra devam etmeyeceğim. Şimdi burada hemen başlangıcı göstereceğim. Burada köşeyi kapattıktan sonra bakın burada köşeyi kapattım. Hemen alttan boşluğa tekrar batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. 2 ilmeği birlikte topladım. Burada bir sık iğne yapmış oldum. Tekrar 2 zincir çektim. Hemen yanına bir ikili trabzan. Şimdi sık iğne ile başladım çünkü burada arası açılıyor. Artık 2 tane ikili trabzan olacak köşelerde. O yüzden burada sık iğne yaptığımız zaman gördüğünüz gibi arası, bu iki trabzan arası açılmamış oluyor. Ama dilerseniz tabi sadece 3 tane zincirde çekebilirsiniz. Burada bir sık iğne, 2 zincir yapmış oldum. Şimdi arada zincirlerimizi gevşek çekelim. Eğer gerginlik oluşursa aralarda 3 tane zincir çekin. Ben 2 tane zincir çekeceğim. Bakın şöyle gevşek çektiğimiz zaman mesafe veriyorum. 2 zincir çektim. Hemen sıradaki boşluğa, köşeyi yine yarım başladık çünkü 2 ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı uzatarak yaptım. Tekrar 2 zincir. Bakın gevşek gevşek zincirlerimiz. Dediğim gibi gerginlik olursa bir kenarı örün. O zaman aralarda 3 tane zincir çekebilirsiniz. Bir de şu kısımlarda hemen şöyle motifimize bakalım. Şöyle. Şimdi şu ortadaki kısımda biraz yükseltimiz var. Tam şurada biraz gördüğünüz gibi 1-2 boşluk. Hatta şu ortadaki boşluk aslında. Bu ortadaki boşluk biraz aşağıda olabilir. İlk sırayı tamamladıktan sonra aslında ikinci sırada kendini topluyor ama ben yine de buraya geldiğim zaman, şu iki boşluğa geldiğim zaman burada trabzanlarımı biraz uzatarak ya da 3 kere de çıkarak yaptım. Hemen şöyle 2 zincir çektim. Bakın şöyle göstereyim size. Hemen ilkini şöyle tek olarak, ikisini birlikte yani tığıma bir kez ip alarak 3 kere de çıkıyorum. İlkinden tek, ikisini birlikte. Sadece burada motifinizde aşağıya inme olursa, tam kare olmazsa siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen bakın yanındakine de yaptım. Şöyle unuttum hemen. 3 kere de çıkarak yapıyorum. 2 kere ip almıyorum. O zaman çok uzun olur. Burada sadece 2 tane gördüğünüz gibi. Sonra zaten buradaki boşluklara geliyoruz. Biraz yüksek. O yüzden tekrar 2 zincir. Şimdi normal artık ikili trabzanlarla devam ediyorum. Evet, köşelerde de 2 ikili trabzan, yine 4 zincir, 2 ikili trabzanımız olacak. Artık bundan sonra devam etmeyeceğim. Şimdi burada birleştirmeyi son sırada nasıl yaptığımı size tarif edeceğim. Çünkü şalımı tamamladığım için bu motifi de aslında burada püskülün olmadığı kenarda size birleştirmeyi de gösterebilirim. Hemen köşeye gelelim. Orada size biraz birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada motifinizi istediğiniz büyüklüğe gelene kadar bu trabzan sıralarına devam edeceksiniz. Ben toplamda 7 sıra yaptım. Ölçüsünü vereceğim hemen size, santim hesabına. Şimdi elinizin yapısına göre belki sizler daha az ya da daha fazla sıra sayısı ekleyebilirsiniz. Ama özellikle yapraklı olan bölümün çok küçük olmasını istemediğim için, yani motif ortada, yani bu trabzan sıralarının ortasında yapraklı motifimizin biraz büyük durmasını istedim. O yüzden zaten ipimizi 2 kat yaparak ilerledik. Hemen şöyle köşeye geleceğim hızlıca. 2 zincir. Bakın yine burada yaprağın üzerine geldim köşeden önce. Burada 3 kere de şöyle çıkıyorum. Bunu sadece bu ilk sırada yapıyorum. Diğer trabzanlı sıralarda yine hepsini ikili trabzan olarak yapacağım. Evet, sadece 2 tane yaptım yan yana. Tekrar 2 zincir. Köşenin olduğu yere geldim. Burada yine köşeden önceki boşluğa ikili trabzan. Çünkü köşeler de uzun olduğu için, sivrildiği için yine 3 kere de çıkmadım burada. 2 zincir, köşeye geldim.
Yine 2 ikili trabzan, 4 zincir, 2 ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi burada birleştirme yaptığımız zaman burada önce 2 tane motifimizi tek bir kenarda birleştiriyoruz. O yüzden trabzan sıranızın son sırasında 3 kenarı ördükten sonra ya da 2 kenarı, burada yarım köşeyle başladığımız için burada birinci kenarı bitirelim, ikinci kenarı bitirip şu son 2 kenara buradaki köşelerde birleştirme yapalım kenarda ve sonra buradaki kenara devam edip burada yarım köşeyi tamamlıyoruz. Yine buraya geldiğiniz zaman 2 ikili trabzan yapıp aynı şekilde 2 zincir ve 1 ikili trabzanla köşeyi artık 9 defa nasıl kapattığımızı gösterdim. Şimdi ben hemen bu kenarda şöyle diğer motifimin sıralarını da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde sıralara devam ettim. Şimdi şöyle açtığımız zaman hemen size biraz göstereceğim kadraja sığdığı kadar. Şimdi bakın ben şöyle üst üste katladım. Bakın açıyorum. Biraz kaydırarak göstermeye çalışacağım. İlk motifimi bu şekilde koyduktan sonra, yani şu sivri ucu, bakın iki kenarına motiflerimin birer kenarına ekledim. Yani diğer motiflerin şöyle. Bu şekilde şimdi ters olarak görünüyor. Örgünün tersindeyiz. Bir motifin kenarını iki motifi yan yana birleştirecek şekilde iki motifimizi önce birleştirdim. Sonra bakın buraya geldi, birleştirdim. Diğer üçüncü motifimi yine buradan itibaren birleştirdim. Yani şuradan başladım. Şöyle birleştirdim. Burada yine köşeyi birleştirdikten sonra döndüm. Kenarı örmeye devam ettim. Yarım köşenin olduğu yerde de sırayı tamamladım. Yani burada son iki kenarı örmeden önce üçüncü kenarda birleştirmeyi yapıp dördüncü kenarı örüp, şöyle yine kadrajdan çıkmışım. Dördüncü kenarı da örüp burada sonda köşeyi kapatıp tamamladım. Gördüğünüz gibi 3 kenar yan yana geliyor. Yani buraya bir tane daha motif olsaydı kare bir parça olacaktı. Burada sadece 3 tane motifimiz olduğu için burası da yaka kısmı olmuş oluyor. Çok kolay gerçekten. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Birini baklava dilimi şeklinde düşünürsek kare motifin sadece iki kenarına şöyle çekiyorum. Birleştirme yapıyoruz bu şekilde. Daha sonra zaten altta püskülleri sadece bu yakada olduktan sonra şu iki kenara püskül yapmıyoruz. Bu bizim ön bedene gelmiş olan bölümler. Diğer bütün kenarlara püskül çalışması yaptım. Onu da hemen şu birleştirmeyi göstermeden size kısaca göstermek istiyorum burada şimdi, çünkü toplayacağım. Şuradan bir tanesini açalım. Burada bir tanesini açıyorum. Şimdi benim ipim yetmediği için tüylü iplerle, çünkü birebir aynı renkti bu tüylü ipler. Daha sonra da çok beğendim. Tüylü iplerle çok güzel durdu püskül çalışması. Böyle uçuş söyleyemedim tabii. Uçuş bir püskül çalışması oldu. Şimdi burada 2 kat yaptım. Püskülümüzün uzunluğu da hemen onu da size vermek istiyorum. Şöyle 2'ye katlayarak ölçeceğim. Hemen bakın bu şekilde 20. Yani 40 santimetre uzunluğunda. 40 santimetre uzunluğunda iplerimi kestim. Hemen hepsini püsküllerin 2 kat yaptım. Burada 3 tane var. Burada son kaldığı için 3 tane yapmışım. Şimdi bu püskülleri yaparken tığımızı alttan geçiriyoruz. Üstten geçirip ilmeği aldığımız zaman duruşu farklı oluyor. Yani şuradaki düğümlerin duruşu ters oluyor. O yüzden buradan alttan geçiriyoruz. Tam ortaladığım noktadan şöyle çektim ve buraya bir tane zincir çekmiş oldum. Bu şekilde sabitliyoruz. İpim tüylü olduğu için görünmüyor. Şöyle ilmeğin üstte kalması gerekiyor. Püskülleri de her boşluğa bu şekilde devam ettim. Evet, şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Size birleştirmeyi hemen şu anda çekim yaparken aklıma geldi. Çünkü başka motifim olmadığı için bu şal çalışmasını da tamamlamak istedim. O yüzden nasıl olduğunu görmek için yarım bırakmadım. Hemen şurada size birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi burada sıraları dediğim gibi 7 sıra ördüm. Trabzan sıramız, bakın bu zincirli sırayı bitirdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra. Sizler kendi kullanmış olduğunuz iplerin inceliği, kalınlığına göre buradaki sıra sayılarınız fark edecektir.
İsterseniz 8 sıra yapın, isterseniz 6 sıra yaparak ilerleyebilirsiniz. Şimdi köşeye geldiğiniz zaman burada 4 zincirimiz vardı. Önce şöyle 2 zincir çekiyorum. Hemen burada ilmeğimi çıkardım. Pardon, şöyle hemen sık iğne yapacağım. Köşelerde sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Burası köşe. Köşeye battım ve bir sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir. Bir ip aldım. Bakın burada köşeye devam ediyorum. 2 ikili trabzan. Şimdi aralarda 2 zincirimiz olduğu için bir zincir çektim. Zincirlerimizi gevşek çekelim. Bir zincir çektim. İlmeğimi çıkardım. Burada köşeden sonraki, burada da köşeye batmamışım. Bakın köşe burada, püskülümüzün olduğu yer. Bunu köşe varsayalım. Köşeden sonra devam ediyorum. Köşeden sonraki ilk boşluğa, yani burası olacaktı ama şimdi ben buradan devam ediyorum. Şöyle ilmeğimi çektim. İlmeğimi geniş bırakıyorum. Bakın burada hemen tekrar bir zincir çektim. Bu bizim ikinci zincirimiz olmuş oldu. Tekrar devam ediyorum. 2 ikili trabzan. Şöyle bir zincir, ilmeğimi çıkardım. Tekrar buradan aldım sıradaki boşluklar, şöyle çektim. Tekrar bir zincir. Hemen sıradan devam ediyorum. Ve ikincisi bir kez daha göstereceğim. Buradan aldım. İlmeğimi çektim. İlmeğimi burada sıkmıyorum. Gördüğünüz gibi çok geniş bırakıyorum. Tekrar kapattım ve sıradan devam ediyorum. Tabii bu şu anda pembe motifin ilk trabzan sırası. Şöyle hemen göstereceğim. Bu şekilde birleştirme yaptım. Dilerseniz burada zincir çekip sık iğne yapıp sonra devam edebilirsiniz ama bu şekilde ilmek çektiğimiz zaman araları biraz daha sabit kalıyor. Açılma olmuyor. Sık iğneler biraz daha açılma yapıyor. O yüzden ilmek çekerek birleştirirseniz daha güzel olur. Gördüğünüz gibi şimdi burada da gösterecek olursam, burada birleştirdikten sonra bir kenarı, bir tane de buraya birleştiriyorsunuz. O zaman yakamız oluşmuş oluyor. Hemen şunu sökeceğim. Şöyle. Evet, ipim dolaştı. Evet, motifimizin anlatımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi yaprak modelimizi yapmış olduk. Şöyle. Şimdi hemen size yapmış olduğum motifin şöyle ölçüsünü vereceğim. Henüz buhar ütüsü yapmadım. Zaten yünlü bir ip olmadığı için çok hafif buhar verip ilmeklerin yerine yerleşmesi için hafif bir buhar vereceğim. Hemen şöyle motifimin ölçüsü, buradan şöyle bakalım, 53 santimetre olmuş. Hatta 54 santimetre olmuş. Hafif buhar verdiğimiz zaman 55 santimetre olacaktır en az. Çünkü bu şekilde buhar verip yüksekten hemen elimizle düzeltiyoruz. Biraz buhar veriyoruz, biraz düzeltiyoruz. Biraz buhar, daha sonra biraz düzeltiyoruz. Çok fazla yakından buhar vermeyelim. Dolayısıyla sizler bunu bedenlere göre ayarlamak isterseniz bu medium large aralığında oldu ama 38 bedende rahatlıkla kullanabilir. Daha büyük beden, yani large beden üzeri düşünürseniz her bedende bir sıra arttırmanız yeterli olacaktır. Ya da 2 sıra arttırırsanız da 55 olduysa, bu zaten her sırada 4 santimetre, ipimiz 2 kat olduğu için her bir sıra eklediğimiz zaman 4 santimetre büyümüş oluyor. O yüzden ya 1 ya da 2 sıra ekleyerek burada motifinizi daha büyük yapabilirsiniz. Evet, motifimizin anlatımı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.